الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين. الآية. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Mor Ruáingga báiyain ól, Allah taala onorá beggúnoré háir o afiyotor mazé rakók, ar koumi, milli, wotoni hár kisimor hédmot goríbar mozid toufik dan gorók, Allahumma amin. Añí Mustak, aziya 3 tarík, 12 mac, 2021 cúkkurbare kissú hotá loi onorár sámne házir óiyi. Mor Ruáingga báiyain ól, Arkanor mazé becá-becí tonzim óle koumor hédmotolla bóli kucíc goijjíl de asé, mogor honó tonzim sábet kodom tái nofaré. Kessú tonzim Arkanor bútore hálak ói giyé goi, ar kessú mojbur óiyaré baár mikká nili giyé goi. Honó Bormá loiyaré mukabela goríbolla honíkka toiyar noó. Lekin Arsa tonzim Allah taalar modot loiyaré cúruttu loi tuliyaré aijj foijjonto Arkanor bútore sábet kodom asé, ar din bodin mozbut ót asé, ar Bormá sorkar loiyaré mukabela gorát asé. Kessú manúic ziíne Arsar fisá buijjó, onorá awaz dódde fúnir, Arkanor mazé honóggua Ruáinggar tonzim sábet táki nofaré, Arkanor mazé Ruáinggar tonzim uçáre Bormá sorkare honó hálot bordac nogoré, mariyaré fana gorí diféle. Toóu Arsar tonzim kiyólla tái faijjé? Onorá foóila hoitá de, Arsar tonzim Arkanor mazé tái faijjé de noó. Híin tará dui ek gónta gúrafira goríyaré, Arkanor bútore uggúa tuúrist zafan goríyaré, ei añára Arkanor mazé así, héen hoói koumoré elan dito de. Onorá foóila héen hoitá. Fore zehón Arkanor mazé Arsa kaim asé de yían sáf sutura zahér ói giyé goi. Beilor dhoilla, beilor foóror dhoilla, ar luwai eri nofarór, ar koumor sukóre bon goríbolla bóliyaré honó zu nofór, koumottú háribolla bóliyaré onoráttu honó rasta nái. Ehón hotá arekkán cúru gorí diyó. Arsar amir Abu Ammar ibá Bormá sorkaror ejent, ibáre Bormá sorkare faledde, ibáttu Bormá sorkar loiyaré link asé, ar Arsar tonzim ibá Bormá sorkare banaiyé dé. Aró dhoilla bodhoilla bodgui ókkol, tán tucni ókkol onorá gorát asó. Mor báiyain, Ruáingga koum, onorá ekkána thánda dile, thánda demak ekká buzíso. Arsáye 2016 ttú lóti loiyaré Bormá sorkar loi hodún ethek ól goríyaré aiyér. Fottí ethek ólor mazé Bormá fóujor zimmadar ókkol mara hár, ar hodún fóuj ól jahannamot ma foóñser. Onorá fúnodde noní? Zodi Abu Ammar Bormá sorkaror ejent óito, Bormá sorkaror wafadar óito, tóile Bormá sorkar loiyaré endila musolsol ethek ókkol gorát tákito né? Onorá zano de óibo, goto mac dudda sairgúa foijjonto ethek goijjé de asé. Ar Abu Ammar Hafizullah ibár átor mazé tokoriban 400 foijjonto Arkanor ulumaye keram ól baiyat óiye. Héçe muhaddisin ókkol asé, ustadul hádis ókkol asé, muftiyane keram ókkol asé, modorasa ókkol ustad ól asé, mosjid ókkol imam ókkol asé. Abu Ammar zodi Bormá sorkaror ejent óito bóliyaré edún alem ókkole golot manúic uggúar sáñt hátor mazé baiyat óito né? Honó hálotot ma noóito. Ibáye Ruáinggar cántilla bóliyaré ki ki karwai ókkol goijjé dé, iínor sóiyi tahakik noloiyaré, hákikotoré notuwaiyaré, beasól hotá hodún onorá háwar mazé urai difélor. Onoráre kiyé mojbur goijjé dé? Onoráttu ki óiye dé? Onorá endila fool sol kiyólla ói giyé goi? Íbaye toó onorár rizikor bon gorédde héen nái. Onorár rizik kári lodde dé noó. Onorár izzot kári lodde dé héen noó. Ar Abu Ammar íbaye, Abu Ammar loi onorá loiyaré dhákiyo noó. Abu Ammarottú onorá boóut dure. Onorá íbare honó nodekór. Dháka óile añára toó añára na así dé. Fúañti tákile añára na así dé. Híbar karwai dekíle añára na dekídde. Íba zodi koumor goddar óito bóliyaré, íba koumor háin óito bóliyaré, tóile añáráttu zana nofoittó né? Añáráttu zana foittó. Añáráttu deká foittó. Añára híbare toó koumor uggúa boro meérban de héndila dekír, ar dórmolla, koumolla nizor janoré kurbani diféledde, 24 gónta de asé jan kurbani dibélla toiyar ói roiyé dé, toiyar asé dé, añára íbare toó héndila dekír. Onorá duré táiyaré íbare koumor goddar hoilé, íbare koumor háin hoilé, híin añáráttu toó deká foribó, añáráttu zana noforibó né? Ar noóile añára jahel ói giyói dé, ar noóile añára fool ói giyói dé, héndila ówa foribó. Alhamdulillah, añára aijjó fool noói. Onorá duré táiyaré ze tuhumot ókkol lagór, ze izzotor uore ze hámla ókkol onorá gorór, iín toó Islami torika noó báiyain, iín toó Islami torika noó. Iín toó uggúa adana de asé, musolmane goré de héndila ham noó. Onora aiyó na, aiyó, onora aiyó. Dháka ere sógai, íbar hálotor onora tahkik gorógai, íbar amal ól, íbar kirdar ól. Onora zodi dekó dóite gile, ar onora íbar sóiyi hákikotoré zanilé, onora íbare sólam goríba dé, onora íbar muúntu hát zur goríyaré, íbattú onora maf mai félaiba. Onora aái soó na. Ar onora ze dhoilla bodhilla namunaseb kucícor mazé laimmó, ziínor zoriya Ruáingga koumor becá bicí Ruáingga koum ókkol zulúmor cíkar ói zargói. Ar Ruáingga koume boddac gorí nofaredde, híndilla hálotor mazé Ruáingga koum fori zargói. Onorar moksód ki? Onorattú ki óiye dé? Onora ki soódde? Ki Abu Ammaror koumor nozorottú háñsai felto soódde néki? Ar íbare háñsai feliyaré, híbar zagar mazé uggúa onorattú gom lade, onorar tabbe boni táke dé, héndilla uggúa lidar aní dito soódde néki? Zodi onorar moksód yían óile, tóile Ruáingga koume mane dé héndilla ulamaye keram óle íbare kobul goré dé, ar dindar tokkar manúic ókkole kobul goré dé, héndilla uggúa lidar aní do. Zodi héndilla uggúa lidar onora aní di nofaillé, ar koumolla bóliyaré jantur mehénnot goríyaré lagatar hamor mazé lagi asé dé, híbareyó tuáñra háñsai felto sailé, tóile koume onoráre koumor cánti sóiya búli hoiyaré keéngorí buzíbo? Onorár hotáre koume keéngorí kobul goríbo? Honó hálotor mazé kobul nogoríbo. Koum aijjó dur bekuf nái. Ar onorá zodi Abu Ammaror sáñti ókkolor dilottún Abu Ammaror muhábbot niyalai felto, híyan soódde óite gile, Abu Ammarottú endilla hotá hodún loiyaré duré gorí félai faribó hén buzódde óite gile, yían onorár bicí dhoóñr búl óibo. Abu Ammar Hafizullah, híbar sáñti ókkole, híbar akida, híbar ehlas, híbar kucíc mehénnot, híbar ebadot, tahajjud, zikir telawot, híbar sujaat, ar híbar imani gairot, iín ókkol dekíyaré ze akida de muhábbot dilor mazé zomi giyé goi, ar roge recá sai giyé goi, sáñti ókkolor dilottún zail gorí faron, sáñti ókkolor dilottún niyalai faron, yían mumkin uddá nái, yían mumkin uddá nái. Étolla tuáñrar sáñti ókkole Arkanor moidanor mazé, murar mazé, toi hoto dhilla hosto, tátuwar, háfiyar tokolif, híyar foreyó Abu Ammaroré eri di nofaredde, onorá soóna, buzí soóna, soóna híin. Íbar sáñti ókkol, añára kulé kul, beggúlune, híbar uore féda, acék óiye dé, yían kiyólla óiye dé, yían onorá buzí soóna, onorá buzí soóna, onorá ze hotá ókkol hoór, hotá iín, iín hodún golot hotá ókkol. Toi iín loiyaré sáñti ókkolóre onorá honó hálotor mazé íbattún juda gorí nofaribá. Hás gorí aññí híbar uore féda óiye dé, aññí híbar amól saiyaré, híbar kirdar saiyaré, híbar hotá fúniyaré, añár dilor mazé sáhaba keram ókkolór yad taza ói zagói. Ar añára íbaré keéngorí eri diyúm? Onorá koumor dorot dekódde mobáilor mazé, híbaye koumor dorot dekádde Arkanor zoñlor mazé, onorá dorot dekódde Arkanor baáre táiyaré, híbaye dorot dekádde Arkanor bútore góliyaré, íba onorá koumor dorot dekódde aramor mazé boóiyaré, híbaye koumor dorot dekádde foran átot loiyaré. Ar aññí íbar uore acék óiyi dé, yá íba yían, íba tó añár nosóbi egana noó, íba añár hóor guccí noó. Ar íba loi aññí loi códuri goijjí dé, eçé íbaye añáre becá bicí thiañ foicá ókkol añáre modot goijjí dé, hétolla aññí acék óiyi dé noó. Bolke híbar amóle, híbar kirdare añáre acék banaiyé dé. Híbaye dórmolla bóliyaré, koumolla bóliyaré ze kurbani ókkol diyé, górbari ókkol, górbari eri di félaiyé, balbacca eri di félaiyé, nizor rahát eri di félaiyé. Íbaye soittó de gañrí hoçé, íbar muhábbotor bou beti hoçé, íbaye háito de hána fina, íbaye fintó de lebas, iín hoçé, iín beggún añárálla bóliyaré kurbani diyé dé noní. Híbar uore acék noóile ar añára har uore acék óiyum? Ruáingga báiyain ól, añárar uore íbar becá bicí ehsáni ókkol asé. Añára ezzone ar ezzonor hoitám de uá, hé bañlor fua, bañl hotá kiyólla nobuzós? Añára eén hoitám de, aziya háñzi gil goi de, Ruáinggar dase ekkán koumi nam, Ruáingga hoiyaré ezzone ezzone ehón matar de, yián ó íbar ehsáni, yián ó íbar ehsáni. Onora dekór, añára íbar cúkuriyaré ada gorí honó hálot ot fúrai nofariyum. Zodi añára íbar sáñt noóidde gile, añára boro ehsán foramuc óiyum. Añára íbar dóilla uggúa manúic nofaiyúm báiyain, añára beggúne íbar koule fé añára íbar modot gorí zai. Ar muhálafot goródde kessú manúic, Oñlot gona, iín ki añárar daze kucíc loiyaré doriya bañdí nofaré? Onora ze kucícor mazé laimmó, fikíror mazé laimmó, fikír yián onora eri di félo, onora eri di félo. Onora ze hotá hoór, hotá iín golot de, ar honó dolil sára de, híyan onorá yó to zano. Héndilla hotá, héndilla hodún hórkot loiyaré, héndilla komzur hotá, hodún beasól hotá loiyaré, onorá endilla kimoti umororé keéngorí zaya goríbolla onorá dile ejazot der, onora keéngorí zaya gorór? Ruáingalla buliyaré onoráttu zodi dorod asé de óite gile, Ruáingalla buli onoráttu dil zolot de óite gile, mili zuli ham goríbolla niyot goró, ham goríbolla toiyar ói zogói. Akérottún aññí tamam Ruáingga báiyainore dawot dir, onorá Arkanor dorodoré dilor mazé taza goró. Uggúa cáire hoiyé, درد دل کے واسطے پیدا کیا انسان کو، ورنہ طاعت کے لیے کچھ کم نہ تھا کروبیاں۔ Allah taala onora beggúnoré mubarok amololla buliyaré kobul gorí louk. Allahumma amin. Wassalamu alaikum.